Yo, Pi kabar bosku. Ketemu lagi bersama gue, Martin Roysus. Oke, kali ini gue akan review sesuai permintaan dari masukan dari teman-teman semua nih. Martin Reviewsius akan mereview produk lokal brand yaitu dari Geoff Max. Oke, ini adalah kardusnya ya. Boxnya ada. Boxnya ini kayaknya ada perubahan sedikit ya. Sebelumnya itu seperti ini nih. Oke. Nah, ini sekarang dia jadi agak lebih apa ya? Sebentar ini. Oke, ini ininya Avalon, gue beli seri Avalon Black Gum size 43. Color Black Gum. Jadi, nah ini dia Geoff Max, sorry. Oke, Geoff Max ready to kick. Oke, kita akan buka. Saatnya kita buka. Boom. Oke ya, jadi ini oke. Nah, mungkin ini ada GMX, congratulations, kamu termasuk dari berapa orang yang mendapatkan outsole terbaru dari GMX. Outsole baru ini belum kami produksi masalah karena Beehive. Oh, ini outsole sebelumnya nih ya. Sorry, ini flashnya setting malam, very lightweight, more durability, full recyclable, great aesthetic, versatility, ready to kick, congratulations. Dapat voucher cukup baik. Itu bisa dipakai nih kayaknya nih buat lu pada nih. Oke, 75.000 lumayan. Oke. Nah, ini dia. Oke, langsung kita lihat di boxnya ada apa aja. Oke. Dapat satu stiker Geoff Max. Lumayan lah ya. Dan ini dia adalah susnya. Widih bro, lokal brand tapi keren banget bro. Kecil Geoff Max. Geoff Max Barrier Stretch. Oh, ini baru nih outsole nih. Oke, kita lihat bahannya. Oke, ini label woven Geoff Max, dan ini untuk size tag ya, mungkin size tag ya. Dan ini apa? Oh, ini label, ini hang tagnya nih, hang tagnya. Tebal juga hang tag. Hang tagnya stiker bro, lumayan dia dapat stiker 2. Motifnya ini keren ya. Jadi dia ada nih seri terbaru nih untuk tahun 2018, mungkin baru sekitar bulan Maret apa April itu rilisnya. Ini jahitan, bisa dilihat bro. Oke, ini asal yang paling gue suka nih, dia gum gitu kan, favorit kan yang motifnya. Tapi ini jahitannya sih agak kurang pas gitu ya, nggak apa-apa lah. Tapi ini outsole tuh dijahit lagi nih, berarti kita nggak usah nge-sole sepatu lagi, jadi langsung pakai dan pasti kuat gitu kan. Nah, ini dia nih outsole terbarunya nih. This is my time. Oke, dia. Jadi mungkin beda ya kayak sepatu lokal brand yang lainnya. Mungkin kalau lokal brand lainnya kebanyakan outsole-nya tuh dicetaknya tuh ibaratnya langsung outsole aja, bawahnya di sininya karet buat ininya sampingnya nih. Sini namanya ya kayak fans gitu lah, ada banyak lah ya. Di sini heel padnya nggak ada nih. Tapi di sini dia di emboss cetak Geoff. Oke, overall good ya. Ini dia. Oke, ini sama, ininya sama. Oke. Geoff Max nih Avalon Black. Recommended nih buat lu semua yang harganya nih sekitar harganya sekitar 335 apa, tapi gue beli karena gue beli dua jadi cuman 225 lah, totalnya 510.000 sama series yang autentik ya. Nanti the next video. Oke, sampai jumpa.